Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 17 tarík August mac 2024, cónibar. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu onorá beggúnoré estokbal gorá zar. Aijjar programor mazé Mondhór toónor elakar Ruáingga fara ókkolóre furai di félaidde ínor hóbor. Bormár fósadi mosola beggílin furai félaibolla bóli zomúriyator razi goríbolla Cinar torfótti kucíc. Amerikanor gormentor zimma asé dé ítara Bormár zoruroti modot ókkolóre barái di zaibar mocora. Ínor hóbor loi Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aijja házir ói. Ogostor 15 taríkor din háñdinna lóti cúru gorí Mondhúr mazé agagura musolman fara ókkolor mazé militeri ókkol góli góli fara ókkol furai di félaidde hín suké dekédde decóitta ókkolor torfóttu hóbor zanai. Mondhúr Monni farattú faijja manúic ókkol Ogostor 14 taríkor din Mog bagiye larái óibo bóli hoiyaré farar bútotti lari félaiyé dé éndilla háli óigiyé goi dé gór ókkolóre Mog bagiye góli góli furai di félaidde yían decóitta ókkole dekér. Mog bagiye farar bútotti manúic ókkol neelai loizon góinor zoriya militeri góli furai di félaiyé dé éçe becá-becí gór duar ókkol furi giyé goi, aró becá-becí farar egoza malfottor ókkol luksán óigiyé goi. Aijjó foijjonto farar manúic ókkol ate face furar mazé zai no faredde étolla bóli hoduggún jiníc farar bútotti furi sái gorí félaiyé, luksán gorí félaiyé dé yían aijjó zanité muckil asé. Ehón foijjonto militerir bad baki Mondhúr mazé Nakaka 5 lombor Haindá Háça Miyótu zim mazé asé dé Therong íbaré Mog bagiye larái goríbolla bóli toiyari gorí roiyé dé étolla laráir bútotti militerir fous ókkol ar BGBr fulicor fous ókkol Bangladecór ikká dái dái aizar goi hoódde héndilla hóbor faa giyé, yían óiye dé DMG Newsor. Bormár mazé dimokresi sistem bodolibólla bóli Cinaye saport di zaibo hoódde yíanor hálotoré ASEANor timor torfótti Bormár zoruri hálotor zuafalaré tuaibólla kucíc gorí di zaibo hoódde yíanoré saport goríbo dé hálotoré Cinar foreign minister Wang Yi ye Thailandor Chiang Mai cóoror mazé goijjé dé Tedénza Cínlumbuer mazé hoóigiyé. Bormár fosadi mosola zedún asé ín beggílin furai felibólla bóli decór bútore hefazoti sefti sikiuriti faibólla bóli ar bidecór bútotti góli thanatani gorédde ínoré batel goríbolla bóli zomúriyator awaz bair óibolla Cinaye beggílin ettahadi tim ókkol loiyaré háte hát milai kucíc gorí zaibolla zorurot gorér. Bormá hoóde yían cámil no tákile ASEANor femili ói no faribó bóli hoói Cinar foreign minister Wang Yi ye hoóigiyé. Bormár zoruri mosola asé dé ín ókkolóre ASEANor timor torfóttu batalaiyé dé zin zomúriyator bunt bóc toin cé fañsán ín akkaunde ói aibólla bóli ASEANe torozóloi óde milaiyaré zuafalaré tuaibólla bóli kucíc gorédde ínoré saport di zaibo dé hálot yíanoré Cinar foreign minister Wang Yi ye hoiyé. Bormár cántiré ar bar decóitta zorurotoré development ókkolóre ujjutot aníbolla bóli tim ókkol zin asé hín beggún loi milai zulai manabota gorí ham ókkol gorí zaibolla acá gorédde yíanor hálotoré yó Cinar foreign ministeror torfóttu hoóigiyé. 9 lombor baror Lencen Megong ínoré joining goríbolla bóli foreign minister ókkolor mitinor mazé házir óibolla Cinar foreign minister Thailandor mazé foóñiccé gái dé ottót e sofor ibá noóibar agottí Bormár Naypyidawr mazé Bormár militerir jeneral ókkol asé aró híin loi Min Aung Hlaingor fúañti yó dola óiye dé asé bóli hoiyaré zanai aiccé, yían óiye dé Voice of America Myanmar Newsor hóbor. Decóitta Thairanta tholere ókkolor tim ókkole kontrol gorí raikké dé elahar bútoror hókumot arekbar ói aibólla decóitta ókkolor zoruroti ókkol hásel óibo dé ínor mazé bol óibolla bóli Amerikane arekbar wada goijjé. Amerikanor nengencáre Wenji Tanar Accempe Tom Sullivan hoóde íbaye Amerikanor gormonor torfóttu internationalor mazé modot ókkol, support ókkol de de USAID r လက်ထောက် စီမံခန့်ခွဲရေးမှူး Michael Schiffer hoóde íballói online ottí dolo óiye dé thaimor mazé wada át ókkol goijjé dé yían aró e online or discussion ibár mazé cámil goijjé dé KNU ကရင်အမျိုးသားအစည်းအရုံး or torfótti hoibár zimma asé dé Fadu Soden yó de asé hoóiye de asé. Yar age razi ói accíl dé hálot ókkol biyaggúlor mutafe lagatar modot gorí di zaibou buli hoiyé. Aró hoódde añára elakar bútoror hókumot bicí mozbut óibolla buli ham ókkol gorí zaiyum. Añára ezzon loi ezzon federal systemor decóre toiyari goríbou dé endillar mazé becá-becí ettefak ettehad ói aiccúm ar bol ókkol di zaiyum buli hoiyáre hotá ókkol, opcon ókkol diyé dé ín bicí zorurot accé. NUG အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ ယာယီသမ္မတ ဒူဝါလရှီးလ aró Thairanta kessú thim ókkol, ítarar lidar ókkol cámil asé dé, endilla Bormar hálotore bodolibóu dé, ínolla buli kucíc gorédde, ítara loi Amerikanor gormentor zimma asé dé, ítara loi Ogostor 15 tarikor din online ottí mocora ókkol goijjé dé endilla asé. Decóitta ókkolor zoruroti modotore baráiyare directly di zaibou hoódde Amerikanor torfótti yíanore wada diyé dé hían becá-becí cúkuriya buli hoiyáre NUG torfótti hóbor bair goijjé. Tom Silvan hoóde híba Amerikanor နိုင်ငံခြားရေး advisoryr zimmare Junor mazé loi baade Bormar mazé cánti bodoli aníbolla buli kucíc gorédde yían online or torfótti dola ói becá-becí zur diyaré mocora ókkol ó diyé dé asé. Amerikanor gormentor niyom mutafe Bormar hálotor babote muadáre arekbar zinda goríbolla buli Amerikanor နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Antony Blinken e USAID r aijjé Samantha Power loiyaré Always ar Atlanta Republican Party r gonsó Mitch McConnell cámil asé dé endilla duwá party re ar parliamentary member ókkolore Jun mac furantit letter lekíyaré arosnama goijjé dé asé. Zulum ókkol gorédde Bormar military gormenore hímmotor tuwajjor sáñte dobon goríbolla buli Bormar bútore tholenre gorédde thim ókkolore becá-becí bol ókkol di zaibolla ar support ókkol goríbolla taráre bol dibolla Amerikanor gormene furussaf goríyaré mozbutor sáñte tíyai zai Bormar muaɗá biyaggílinore arekbar zinda gorí zaibou hoódde héndilla yó letharor mazé mocora diyaré aros goijjé dé asé. Yián óiye dé VOA Burmese Newsor hóbor. Global Rohingya Forum, GRF USA organizationor midiyar torfóttu aijjar program eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullah.